spectacle à tous. Hi everybody, hello. Hola. My name is Terry and I'm the first assistant. Today we're going to shoot some action-packed sequences to complete our film. But before we can start, I need a new stunt driver right here, right now. So, the casting will be simple when I will say Moteur, action. I want you to make as much noise as possible. Clap your hands, stamp your feet, scream, shout, get yourself noticed, and watch the big screen. Alors aujourd'hui, mesdames et messieurs, nous allons tourner des séquences de cascades 100% action pour compléter et pour terminer notre film. Mais avant de commencer le tournage, eh bien, j'ai besoin d'un dernier volontaire pour conduire l'une de nos voitures de cascadeurs. Alors vous l'aurez compris, ce sera l'un ou l'une d'entre vous. Nous allons faire un casting rapide, je vais vous dire moteur, action. À ce top départ, faites le plus de briques possible, je compte sur vous. Tapez des mains, des pieds, faites pour remarquer et essayez bien sûr de vous repérer sur le grand écran en face de vous. Allez, tout le monde a compris, on y va tous ensemble, let's go. Moteur, action. Oui, échange 5. Échange 5. Tu m'entends là, c'est mieux? Oui. Échange 6. Parfait. Tout le monde est prêt? Tout le monde est connecté? Okay, if we're good, let's do it. Charlie, can I get the slate, please? Yes, sir. Slate is now in. Tournage de film. Moteur demandé. Attention, ça tourne. Silence plateau. Ok. Parlez check. Sequence 6, take 1. Attention pilote, départ dans 5 secondes. 3, 2, 1, go! Action! Cue music! Yeah, we got it. Right. On rassemble la voiture, on réactive les électroaimants, les statues en charge, elle va pour la suite. Oui. Demande Cascade pour les final stunt. Tony, can you check that playback? We're going to start the script call. Il me semble que le réel peut les retrouver. Yeah, so we'll do that first. These
images are what I think the cameras actually see. It is called video assist. Les images aux arrivants sont ce que l'on appelle. Allez, c'est parti, moteur demandé. Down. Silence, ça tourne. Mark it. Motorcycle chase, sequence 3, take 1. Attention les pilotes, 5 secondes. 3, 2, 1, go. And action. Cue music. Attention, on répète le croisement et on stand-by. Et vient 5 secondes. 3, 2, 1, go.
Attends. Allez, ressort. Le V3 t'as pas suivi. Okay, let's try it again. Alors pourquoi on répète les cascades, c'est pas une science exacte, le risque est toujours présent. On est reparti les vilains. 5 secondes. 3, 2, 1, go. Bien au centre, pardon. 2, 3, c'est parti. On peut la tourner, Manu, c'est bon, tu vois. On confirme. Allez, on y va. Excellent. Jay, give me the slant. Ouais. Alors, gardez bien les yeux sur la voiture du haut, je laisse mettre en place là-bas. Keep your eyes on the brake car. Slide tip. Roll film. Faire tomber. Sound. Sinon, sur le plateau, ça tourne. Park it. Il est bloqué ici, il faut exporter. Attention, les vilains, 5 secondes. 3, 2, 1, go. Héros, 5 secondes. 3, 2, 1, go. And action. Bien sûr. On enlève les marchés, on prépare la prochaine séquence, les gars. Allez, bouge pas, Manu, on va... s'il vous plaît. Right. Pour marcher. Those black and white images that you were seeing are actually what our video cameras see. We call this video assist. Oui, les images que vous voyez à l'écran, eh bien, c'est ce qu'on appelle le retour vidéo. Et ça nous permet de vérifier tout de suite après la cascade pour voir si on a bien les bonnes images pour le film. That looks very good. Can I have the red drums, please? Red drums. Freeze! Freeze! Freeze right there. That's a special heartbeat. Nos voitures sont des prototypes avec par exemple le moteur passé à l'arrière-centre, ce qui permet au pilote de prendre des virages très serrés. Yes, these cars are custom built. The engine is placed in a rear central position to handle those tight turns. Et mesdames et messieurs, voici maintenant l'homme derrière le volant. The man behind the wheel. Manu! The hero. Manu. Alors, Manu, excellent pilote, vous l'avez vu, conduire à toute vitesse, aussi à l'aise en marche avant qu'en marche arrière, mais bon, même les meilleurs cascadeurs utilisent des trucages parfois. That's right. Manu is a great driver, driving like that at high speed and even jumping ramps in reverse. No. Actually, we had a little movie making secret. We had a duplicate car built and we put the body on in reverse. Voici la réplique de la voiture du héros, sauf que regardez bien ce modèle. La carrosserie a été montée à l'envers, donc là c'est l'avant. Et voici le deuxième pilote. The other man behind the wheel is upside down. Allez,
presque tout. Alors, on pourrait également regarder ensemble les images du changement de voiture héros en coulisses. Et regardez les images pour bien comprendre comment ça s'est passé. Ce serait pas mal, Sharon. Dave, that's a very good idea. We're going to show you how we switched cars backstage. Roll the film, please. Allez, regardons ensemble. Alors, quand la voiture du héros est passée derrière le décor, marche arrière, et regardez, c'est tout simplement sa réplique inversée qui a pris sa place ici, regardez. The two cars were like runners in a relay race. Once the main car disappears, the reverse car to go. Oh yeah. Mesdames et messieurs, Manu, Sébastien, Manu, c'est qu'un début, il faut les encourager, allez! Thank you, guys. Pete, I need to get rid of the first need to move on. Timmy, I think it's the perfect moment while we finish. Un peu spécial, c'est une voiture de héros, ça je vous l'ai dit. Mais, comment dire, c'est un bijou de technologie, en fait c'est un grand jouet. Vous n'allez pas être assis dedans pour la conduire, elle se conduit à distance. C'est un modèle télécommandé grandeur nature. Regardez bien. Cars, coming over? Voilà, tout est dit. Je n'ai plus qu'à me taire. Ou alors je vais le dire en anglais. This car is pretty special. Actually, you don't need to be in it to drive it. It's a remote controlled car. Let's inside. Allez, venez regarder ça. Alors, si vous regardez à l'intérieur, il n'y a personne. There is nobody inside. Et il suffit de bouger les manettes pour bouger le volant. C'est ça. Peter is going to explain. C'est pas activé, mais c'est nickel. On fait bien attention en marche arrière, on a du monde qui travaille sur la prochaine cascade. D'accord? On va essayer en marche avant très doucement, alors attention, 3, j'active, 3, 2, 1, go, marche avant, allez-y, restez comme ça, bougez pas, c'est très bien. Revenez doucement au centre, et stop. La marche arrière maintenant, 3, 2, 1, go, vers vous. Très bien, bien, vous voyez le principe, revenez au centre. Alors, on pourrait essayer éventuellement plus vite. You know what? I'm bored. Je m'ennuie. Ah, Let's take it faster. d'accord. Madame Colère. Alors, on va essayer la vitesse maximum. Et là, vous allez faire attention, il faut du réflexe. Faites attention notamment au mur là-bas. Je vous dirai quand tourner. Attention, 3, 2, 1, go! C'est bien. Prenez la marche arrière, allez-y. Stop. Attention sur le plateau. Marche avant, marche avant. J'espère que vous ne nous en voulez pas trop. Voilà. Bah oui, vous avez l'œil, c'est normal. Et on a un petit cadeau pour vous. Bienvenue dans l'équipe, en tout cas, félicitations. Rien d'origine, déjà on a posé une armature tubulaire qui se trouve là. Ça c'est la base de la voiture, c'est la structure de base. Le moteur à l'arrière est un moteur de moto plus petit mais très puissant. Le tout est couvert par une carrosserie en fibre de verre, c'est un matériau très léger donc idéal pour la cascade. Those cars have been stripped of a lot of their weight. The engine has been replaced by a motorbike engine and the inside has been reinforced with a rally car roll cage. Our drivers are highly skilled and they make it look easy, but performing this type of stunts requires precise timing, accelerator, it changes, and the handbrake. Tu as raison, c'est vrai que ça pourrait paraître facile, mais il ne faut pas l'oublier. Les cascadeurs doivent coordonner tout à la fois. Pendant les cascades, ça va très vite. Il faut gérer l'accélération, les changements de vitesse, le frein à main. Là, le frein à main est hydraulique, spécialement conçu pour nous, et il se relâche automatiquement. If we're going to see it on the screen, if you take a look at the handbrake, it releases automatically. La boîte de vitesse également est différente de celle que vous avez sur vos voitures. Là, on a une boîte semi-séquentielle, donc pour monter les rapports, il suffit d'appuyer sur le levier. Quand on tourne la poignée, on obtient 4 vitesses. En marche arrière, la bombette pilote. Yeah, look at the gearbox. It's very different too. To change gears, you just have to push forward on the gear stick, and then if you twist the stick, you have 4 gears, but then it's in reverse. Voilà, maintenant, vous voulez attirer votre attention sur le réservoir d'essence. Regardez bien. Alors, où est-il? C'est ça, c'est cette petite boîte qui ne contient que 5 litres. So here is a short film highlighting some of the greatest action sequences. Tony, roll the film.
the set. Hi everybody! Hello, welcome on the set. My name is Sharon and I'm the second unit director. To start with, you should know that there are always two units working together on action movies. The first unit works with the actors on the film. We get to work with other